Cześć, z tej strony Janusz, witam Was na kanale Bush Brothers. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić klej z rzeczy dostępnych w lesie. Co nam będzie potrzebne do zrobienia kleju? Żywica sosnowa, zebrałem ją wcześniej, oraz odrobina węgla drzewnego. Węgiel drzewny zbieram sobie do puszki. Zebrany węgiel drzewny musimy zetrzeć na pył. Dobra. Węgiel starty na pył. Myślę, że to powinno wystarczyć. To teraz, moi drodzy, czas rozpuścić żywicę. Zrobiłem sobie taką miseczkę ze znalezionej puszki. Żywica zebrana w górach izerskich ze zwalonego drzewka, świeżutka taka, jeszcze giętka. Wrzucamy do puszki, stawiamy na żar i po prostu czekamy, aż się rozpuści. Musimy uważać, bo żywica jest bardzo łatwo opalna. Także wiecie, żeby Wam się po prostu krzywda nie stała. Żywica rozpuszczona, płynna, tak jak widać. I dodajemy, słuchajcie, do niej węgiel drzewny pomalutku. Mieszamy. I mieszanka, słuchajcie, powoli gęstnieje. Ona zaschnie na sztywno. Możecie sobie na przykład tym oblepić patyczek, zrobić taką kuleczkę i po prostu potem nad ogniskiem czy nad zapalniczką to można rozpuścić, posmarować co się chce, przylepić i to znowu zastygnie. Powoli jeszcze gęstnieje. Jeszcze odrobina węgla drzewnego. No dobra. I mniej więcej tak to powinno wyglądać, słuchajcie. Zrobiłem taki wieszaczek, posmarowany jest z tej strony klejem. Przykleję do drzewa i poczekamy chwilkę, zobaczymy, jak to się będzie trzymać. Dobra. Reszta kleju na patyczek, niech sobie zaschnie i będzie na później. Sprawdźmy, jak działa wieszak, jak trzyma klej. No trzyma, ale plecak jest dość lekki. Spróbujmy z czymś cięższym. To co ja cięższego mogę złapać? Może rower? Ciekawe, jak ten rower zaczepić? Może za siodełko, co? Da radę? W górkę to chyba, co?
trzyma. Powiem wam, że nieźle. Zobaczcie, wytrzymuje nawet rower. Rower chyba tam 12 kg waży bodajże. I to się trzyma. Także klej jest całkiem niezły. Jak widzieliście, bardzo szybko i prosto można zrobić taki wytrzymały klej. Jeśli podobał wam się ten krótki odcinek, to zostawcie łapkę w górę, mile widziane komentarze. Zapraszam was na naszego Facebooka oraz Instagrama. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły was kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!